Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa qala ta'ala fil Qur'anil 'azim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa may yuti'illaha war rasul fa ulaika ma'al ladzina فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. Sadaqallahul aliyul azim. Ma'asyaral muslimin, sidang jamaah Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Marilah awal getanyo perjumpaan pada uro yang mulia rayanyo. Ulun tuan awali dengan mengucapkan puji serta syukur atas kehadirat ilahi Rabbi Allah Subhanahu wa taala, di mana oleh Allah yang telah dapat memberikan kepada kita umur panjang, badan manteng tegah, pikiran getanyo manteng normal, sehingga getanyo babandum bertepatan pada hari yang mulia ini. Allah Subhanahu wa taala telah membuka mata hatinya sehingga dapat kita melaksanakan ibadah Jumat yang merupakan ibadah yang diwajibkan Allah Subhanahu wa taala kepada kita bersama. Kehadiran kita pada sore hari ini adalah merupakan berkat nikmat dan rahmat Allah Subhanahu wa taala yang masih Allah limpahkan kepada kita bersama. Semoga terhadap kita kapanpun dan dimanapun berada, usahakanlah semaksimal mungkin nikmat dan rahmat Allah yang masih Allah berikan kepada kita bersama, hendaknya dapat kita pergunakan pada tempat ridhanya. Mudah-mudahan kita akan mendapat bahagia dunia wal akhirah. Kemudian irhamhu rahmatan maqrunatan bita'zimi wa taslim ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Thumma tabi'in
ulama mutakaddimin dan mutaakhirin, segenap ulama muktabar yang masih diberikan Allah umur panjang di atas permukaan bumi yang fana ini. Selanjutnya yang ulun tuan hormati, rayu tatat ban bandum kepada seluruh gure-gure ulun tuan, abi abati, walid walidi, yang sempat ulun tuan sebutkan nama secara satu persatu. Ulun tuan ta'zimi raja imam masjid, khatib masjid, dan seluruh penitia masjid Zadul Mu'ad Perla yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Teristimewa kepada seluruh jamaah Jumaah hamba Allah yang telah dapat memenuhi undangan Allah pada sore hari ini di dalam melakukan dan melaksanakan ibadah Jumaah yang diperintahkan Allah Subhanahu wa taala, dengan perintahnya wajib bagi kita untuk melaksanakannya. Hadirin jamaah Jumaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, Bauro yang mulia rayanya oleh gure-gure ulun tuan, seluruh penitia masjid telah dapat mempercayai kepada pribadi ulun tuan dalam mengantarkan dua rukun al-khutbah. Namun sebagaimana biasa, sebelum khatib membaca dua rukun al-khutbah, khatib terlebih dahulu hendaknya memberi mau'izah atau nasihat singkat sehingga bisa menjadi bahan renungan atau peningkatan di dalam berubudiyah kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Namun jamaah Jumaah yang dirahmati Allah, sebelum panjang lebar pembicaraan Al-Fakir ini melanjut jauh ke depan, terlebih dahulu khatib untuk memberi himbauan bahwa tempat yang kita duduk ini adalah merupakan tempat yang sangat termulia, di mana tempat ini di hari kiamat nanti Allah Subhanahu wa taala pasti akan menjadikan tempat yang kita duduk pada sore hari ini sebuah kendaraan yang dimana kendaraan tersebut pasti akan melintasi sirat, titik yang sangat kecil yang semuanya hamba Allah pasti akan dilewati titik tersebut. Maka bila terhadap kita sering kita duduk menempatkan di alam dunia ini di tempat yang mulia ini, suatu saat pasti kita akan dapat berkendaraan dengan kendaraan tersebut untuk menuju kepada sebuah titik yang sangat kecil, pasti kita akan mampu melewatinya. Maka disinilah tempat yang mulia, sehingga di sini berlakulah i'tikaf yang tidak berlakunya i'tikaf di kantor dan di kedai. Hanya khususan di sini berlaku i'tikaf. Niatlah i'tikaf dengan lafadznya nawaitul i'tikafa fil masjidi lillahi ta'ala. Niatnya dalam hati, sengaja aku i'tikaf dalam masjid karena Allah Subhanahu wa taala, sehingga mendapat pahala i'tikaf selain daripada pahala ibadah Jumaah yang kita kerjakan pada sore hari ini. Saudara-saudara kaum muslimin, sidang jamaah Jumaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, zaman hari ini dengan hari yang telah lampau, lama kelamaan zaman makin lama makin bertambah. Zaman makin hari makin lama ia makin canggih. Zaman makin lama makin hari
ia selalu berputar. Kalau berbicara umur selalu bertambah. Hari ini adalah hari yang bernaung di dalam bulan kelahiran Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lentuan kalen bak media pada bertepatan 12 Rabiul Awal setelah maghrib di Masjid Zadul Mu'ad berbondong-bondong untuk berselawat dan berzikir kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka orang yang selalu berzikir, orang yang selalu berselawat kepada nabinya, ia pasti akan mendapat keuntungannya dan kehasilannya. Kata Aisyah radhiyallahu an, man ahabballaha ta'ala aktsara dzikruh wa samaratuhu ayyadhkurahu Allahu birahmatihi wa ghufranihi. Kata Aisyah, wa man ahabban nabiyya sallallahu alaihi wasallam aktsara minas salati wa samaratuhu al-wusulu ila syafaatihi wa suhbatihi fil jannah. Kata Aisyah, barang siapa ia cinta kepada Allah, cinta ia kepada Rasul Allah, sehingga ia mendapat gelar sosok manusia yang taat ia kepada Allah, taat ia kepada Rasul Allah, pertanda orang tersebut ia memperbanyak menyebut Allah, memperbanyak ia zikir kepada Allah. Itu termasuk satu tanda orang itu cinta ia kepada Allah, di mana ia selalu memperbanyak zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Orang yang memperbanyak zikir kepada Allah, ia pasti akan mendapat keuntungan yang sangat besar. Antara lain keuntungannya ketika dalam keadaan mati, setelah masyarakat melakukan fardu kifayah, lantas kemudian dibawa ke alam kuburan, pasti orang yang selalu berzikir kepada Allah, ia selamat daripada azab kuburan. Dalam kitab Matan Jauharah, wa azabul qabri wajibun, azab dalam kuburan wajib ada. Terlepas atau tidak terlepas daripada azab kuburan, semuanya tergantung kepada pribadi kita masing-masing pada hari ini. Maka kita lihat dalam kitab Daqaiqul Akhbar, di situ ada seorang ulama fiqh, beliau mengatakan dengan lafadznya, dengan matannya, qala al-faqih rahimahullahu ta'ala, man arada ayyanju min adzabil qabri fa alaihi ayyulazima arba'ata asya wa yajtaniba arba'ata asya. Barang siapa ingin selamat daripada azab kuburan, kata ulama faqih, menyodron orang Ciklun ba Bandung ba Uronyo ingin selamat daripada tantangan dalam kuburan. Kata ulama faqih, wajib dalam dunia iuh manteng umu dalam badan untuk melakukan 4 macam perkara. Dan wajib katanya dalam dunia selama manteng udip untuk terjauhkan 4 macam perkara. Mudah-mudahan pasti selamat daripada tantangan yang ada dalam kuburan. Perkara yang wajib terkubur, perkara yang wajib teradab katanya untuk tak tinggalkannya. Namun apabila ulun tuan kupaskan semua perkara pada sore hari ini, ulun tuan rasa tidak ada sempat, waktunya sangat singkat. Namun dari macam perkara
sebahagiannya yang wajib menetapkan diri untuk melakukannya sehingga selamat daripada azab kuburan. Itulah sesuai dengan kata Aisyah radhiyallahu an, orang memperbanyak zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Dalam matan tersebut mengatakan ulama faqih, wa kasratu zikri, memperbanyak zikir kepada Allah. Hadirin jamaah Jumat yang dirahmati Allah, itu satu tanda bahwa orang yang taat ia kepada Allah, orang yang cinta kepada Allah, pasti orang itu memperbanyak zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian kata Aisyah, barang siapa ia cinta kepada Nabi, aksara minas salati, ia selalu memperbanyak selawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa keuntungannya? Kata Aisyah, wa samaratuhu al-wusulu ila syafa'atih wa suhbatihi fil jannah. Kehasilan dan keuntungan bagi orang yang berselawat kepada Nabi, ia pasti akan mendapat syafaat Nabi nanti dalam syurga. Ia pasti akan mendapat syafaat Nabi nanti di hari kiamat. Di hari kiamat dalam keadaan haru-hara, kita membutuhkan bantuan, maka bantuan yang kita dapati itulah syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di hari kiamat nanti. Maka oleh karenanya, mari dengan kehadirannya bulan Maulid, hendaknya terhadap kita memperbanyak selawat kepada Nabi. Paling kurang subuh atau pagi 10 kali, sore, petang 10 kali, malam 10 kali. Kata Nabi, man shalla alayya ashran idza asbaha wa ashran idza amsa. Barang siapa ia berselawat, kata Nabi, kepadaku 10 kali di waktu pagi, dan 10 kali ia berselawat kepadaku di waktu petang, maka orang itu, kata Nabi, amanahullahu min fazail akbar yaumal qiyamah. Allah Subhanahu wa taala pasti akan menyelamatkan hamba itu daripada goncangan yang paling besar pada hari kiamat nanti. Bagaimana keadaan goncangan yang paling dahsyat di hari kiamat nanti? Pasti orang itu selamat bila ia di waktu pagi berselawat kepada Nabi 10 kali, waktu petang ia berselawat kepada Nabi 10 kali, malam ia berselawat kepada Nabi 10 kali, apalagi melebihi daripada tingkatan tersebut. Urang silun jamaah Jumat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, orang yang selalu berselawatnya, kata Nabi, wa kana fil jannati ma'an nabiyina wasiddiqina fil jannah. Orang itu pasti selalu ia bersama-sama Nabi dan para syuhada di dalam syurga Allah Subhanahu wa taala. Ingat ulun tuan, sebagai untuk menguatkan bahawa selawat ini sangat penting dan bisa jadi dengan selawat ini masuk kita ke dalam syurga. Ingat ulun tuan, pada masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada 2 pemuda, yang sidau abang, yang sidau adik. Mungkin pernah ulun tuan ceritakan tentang hal demikian pada hidupnya masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, di mana abang dan adik setelah keluarga mereka meninggal kedua orang tuanya, ayah geka meninggal, emak geka meninggal, tinggal dalam rumah tangganya cuma tok 2 je, ban 2 agam, sidau abang, sidau adik. Setelah meninggal kedua orang tuanya, ditinggallah oleh orang tuanya beberapa bentuk harta, bermacam bentuk harta yang ditinggalkan oleh orang tuanya. Cuma ahli faraidnya yang ditinggalkan oleh orang tuanya 2 orang saja,
abang dan adik kedua-duanya laki-laki. Karena bandua anaknya hai doa kiban cara pembagian harta yang telah ditinggalkan oleh orang tuanya, maka ketika itu musyawarahlah kedua daripada adik dan abang untuk mengundangkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ke rumahnya. Dibedah abang dan adik ya undang Rasul. Hanatib kemudian Rasul berangkat dari rumah menujulah ke rumahnya dua pemuda tersebut dalam rangka untuk membagikan harta yang telah ditinggalkan oleh kedua orang tuanya. Bahawa itu Rasulullah kena rumah dua anak mudanya. Netanya oleh Rasulullah, wahai abang dan adik, tujuan gata undang long kena sebenarnya putra nak acara. Dijawab oleh abang dan adik, ya Rasulullah, lo undang gata kena ya Rasul, karena kamu hana mufhum cara pembagian harta yang kagak kebah li dua orang cik kamu ke kamu. Getanya oleh Rasulullah, padum macam dan harta yang kebah li dua orang tua kata. Dijawab oleh dua anak mudanya, tanah jih, tanah belangnya, tanah lampuhnya, nak baca-baca sapu ya Rasulullah. Kira-kira ketika dihargakan mencapai uang sebanyak 100 juta. Kena Rasulullah, hai abang, wahai adik, menyo kira-kira harta gata yang kekebah li dua orang syik gata sebanyak bila diukurkan dengan uang sebanyak 100 juta, maka engkau bagikan hartanya dengan pembahagian yang sama. Gata hai abang gata cok setengah dan ke adik gata cok setengah. Habis harta bagilah dengan pembagian yang sama. Ke abang dicok setengah, ke adik dicok setengah. Setelah lagi bagi Rasulullah harta dua anak mudanya, Rasulullah meminta pamit gelakai izin bak dua anak mudanya gua Rasulullah urumah. Kira-kira Rasulullah kanuwo jarak jauh perjalanan ukuran 200 meter. Ternyata bak tempat geduk Rasulullah dalam pembagian harta dua anak muda buno, runtuhlah 3 helai rambut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nuruh lene Rasulullah bak tempat gebagi harta dua anak muda buno. Ikalan le yang abang dek pak tempat gebagi harta kita tanya oleh Rasulullah. Ternyata Rasulullah kan nuruh lene hai adik. Ikun le yang ada bang, memang Rasulullah kan nuruh lene abang aci kata tebit uluwa hai abang kata kalan pumantang nada Rasulullah kata mehei wahai adik, wahai abang kena adik. Ibu dah abang dibuka pintu jikalan Rasulullah kaju perjalanan wateji hei handa gedengar le Rasulullah. Ibu dah abang lam jitamang jidu jimupakat dengan adik kiban cara Rasulullah yang nuruh le nyo wahai adik. Iseol le yang adik abang Rasulullah nyo beta bagi Rasulullah nyo tak jaga tak pelihara wahai abang. Ibantah liang tuha kun abang adik hanjut hanta bagi. Rasul puno tak undang urmoh untuk tayu bagi harta getanyo, sehingga Rasulullah gebagi harta getanyo dengan pembagian yang adil. Uronyo wahai adik Rasulullah yang kanuroh tak bagi juga dengan pembagian yang adil. Adik jibantah abang bek tajak bagi Rasulullah. Hanjut adik tetap wajib bagi. Icok sini le abang, ijuk ke adik. Icok sini tu kedroi si abang, tinggal sini. Itanya yang ada bang, yang sini kan lebih kelung Rasul, yang sini kan cok kedron wahai abang. Sini tu nyok iban wahai abang ken adik. Itu yang tua adik. Nyo yang sini tu nyo wahai adik mertua. Takoh dua. Sini kelun, sikan kelun, sikan tu kegata wahai adik. Itu yang ada. Ada selalu mengalah. Sebagaimana udah kita nyolar rumah tangga,
adik selalu mengalah. Ikan yang ada, hai bang, beni aku Rasulullah, situ hamba Allah yang sangat pemulia oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Baik hai abang nak kau Rasul, mana matang abang? Memang Rasulullah nak kau. Lon harta yang kagak bagi kelon bunuh oleh Rasulullah. Necok ke kata Bandung hai abang. Ne pulang kelon matang Rasulullah lenenyan supaya Rasulullah nak ulun tuan jagakeun adik. Watai dengar le abang karena bunuh harta yang kagak bagi ke adik tu dengar. Ijo ke abang cuma adik ilakai matang Rasulullah setuju oleh abang. Icok lenuknya ijo ke adik li abang. Icok harta adik bunuh Bandung ke abang. Cuma adik yang na sagai lenu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Setuju adik dengan abang iji semata-mata untuk memelihara rambutnya Rasulullah. Abang icok harta adik Bandung bunuh. Saputan harta tinggal ke adik. Icok lenuknya li adik. Ipaso pi jaisin geperah dalam kitabnya dalam kih cerita bukan rekayasa gepegah dalam ibarat kitab itu ipaso langkih gekun pi jaisin. Setiap setelah salat adik mutuahnya leh maghrib leh isya leh subuh leh lohor leh asar selalu ia sambil berpegang 3 helai rambut Rasulullah. Ia selalu diiringi dengan Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad. Ia selalu memperbanyak selawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di samping daripada 3 helai rambut ia berpegang di tangannya. Sabi-sabi mentalawat ke Nabi. Singkat ceritanya lung pegah. Akhir-akhirnya adiknya meninggal. Meninggal adiknya. Gelmu lumpur oleh Uria lumpur bahawa adiknya pada hari ini ia bersama-sama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam syurga sesuai dengan kata Nabi wa kana fil jannah ma'an nabiyyi sallallahu alaihi wasallam fil jannah. Itulah hikmah daripada ia memelihara 3 helai rambut Rasulullah dan bersalawat kepadanya. Uronya Rasul kahanali di hadapan getanya dengan panca indera mata yang kita yokalan. Maka sebagai bukti kita cinta kepada Nabi, di saat datangnya bulan Maulid, coba rayakan bulan Maulid ini baik dengan sumbangan infak yang kita sedekahkan di dalam Maulid maupun dengan cara berselawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moga akan mendapat syafaatnya di hari kiamat nanti. Amin ya rabbal alamin. Hanya ini yang mampu ulun tuan sampaikan. Mudah-mudahan dapat menambahkan peningkatan di dalam kitanya beribadah dan berselawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mari jino tatamang dalam bacaan 2 buah rukun al-khutbah. Alhamdulillah Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du fa ya ibadallah ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar wasalli li rabbika wanhar inna syani'aka huwal abtar. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim
wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du fa ya ibadallah, ittaqullaha haqqa tuqatih ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أحينا بالإيمان وآمتنا بالإيمان واحشرنا بالإيمان وأدخلنا الجنة مع الإيمان برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.